morning, good morning. Faatalofa atu ma ofo atu i le tatou aiga i lenei taeao i le alofa faasoa, ia o le Tapaau i le lagi, viia le Atua. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, ia tatou taufai faamalo le soifua maua, viia le Alii. Praise God. Ia, fai tatalo, amata ai le polokalame i lenei taeao. Tama, faafetai i lou agalelei, faafetai i lou alofa, lea ua pue o manu le soifua ma le ola. Maua le taeao fou, taeao manuia, alafai ai matou i tofaga malu ma fanuga lelei, ia viia lou suafa. Tumau mai lau faauuga i luga o lau upu i lenei taeao. Ia vaavaai atu ai ma loto faamaualalo ia te oe, ia e amatalia faiva ma tiute seia iu lenei aso, a o matou galulue pea ma vaavaai atu i au afioga, ia e manuia ai o matou loto ma toafimalie i matou le folauga a fai nei. Faamanuia le faafofoga o ou tagata ma lou nuu, ia tumau le faatauvaa ia i matou, viia lou suafa Iesu. Amene ma amene. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, viia Tama. Praise God. Ia, o le agalelei faasoa o le Alii ua tatou mafuta ai ma feiloai ai i lenei ituaso, e maeu lona alofa, e maeu foi lona agalelei ia i tatou, viia lava lona suafa. Amen. Praise God. Ofo alofa atu ma faatalofa i le paia ma le mamalu faapena foi ona faatasi mai, ia ma mafuta mai foi ma au ia i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama, ia viia le Atua. Praise God. Oi, ia faatalofa atu susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia malo le lau susuga i le fai evangelia, viia le Alii. Malo foi le olo atu isi o le tatou aiga, ia ae faafeiloai atu lenei taeao. O le tusi a Kenese, maua ai sina talatalanoaga o lenei taeao. Tusi la lea Kenese lona mataupu e 16. Kenese lona mataupu e 16. Ia manaia e faamamafa la le fuaiupu e 9. O le tala ia Akara, a o le fuaiupu e 9, ona faapea atu lea o le agelu a Ieova ia te ia, ia e fo'i atu i lou matai ma e faamaualalo atu ia te ia. Ia e fo'i atu i lou matai ma ia e faamaualalo atu ia te ia. Amen. O le upu taua o le taeao lenei e fia faamamafaina, talatalanoa atu ai. Faamaualalo. Amen. O le faamaualalo. Ua taua tele le afioga a le Alii mo i tatou i le alafai mai, ia, ma le ala usu mai i tapena feau ma galuega. Ia, ua lava lea upu e molimoli atu i le polokalame mo oe i le taeao lenei. Faamaualalo. O le faamaualalo lea e, o le faamaualalo lea e talanoa mai ai le Afioga Paia a le Atua i le tusi lea. O se faamaualalo, o se faamaualaloga e le faigofie ona fai. Amene. E le e malie foi lea feau mai le Atua. Ia manatua foi la, e eseese uma lava le finagalo alofa o le Alii ia i tatou. Manino le tala, malamalama le tala, ua e silafia, ua ou iloa. Akara, le fiafia ai ia Sara, po o Sarai. Amen. Aisea? Ia, o faaiuga lava na fai e Sarai ia. Ua i le isi taimi e fai ai au faaiuga. A, ou te faia ai au faaiuga. Ia ae toe afaina i la makaika. Tasi lea vaega taua o mea ia o a foi. O mea ia o filifiliga a tofi. A sauni e filifili se tofi, pe sauni e filifili oe avea ma failautusi o le Ekalesia, taitai o le mafutaga tinā, taitai o le mafutaga tamā. A, ua tusi atu le lima o lou aufaigaluega, ia o oe taitai le komiti lea. Pei o matou, a, mea ia o faiaoga, e fai komiti o le tunoa po o le umukuka, e vaaia ia ipu o mea faapena, a o le sink, tulou, e fai komiti o faletaele, ia e fai komiti i totonu lava o aufaigaluega ia. E fai komiti malolosi lava na e taua o social committee. A, ia, e i komiti o pese, e i komiti o taaloga. Amene. Viia le Alii. Ia pei la o tulaga ia e fai atu. A o nei na i ai tofiga, a, e laualuga le mea lea o le decision making. Faalogologo mai foi nai faifeau. Faalogologo mai foi nai faifeau, faalogologo mai foi auauna a le Atua. A, o i e tuliloa ai le integrity ia o le tagata i lana galuega. O le faiga o faaiuga tatau. Amen. E tasi lenei vaega maualuga pe a tofia oe i se tofi. Viia le Alii. A o le vaega lea e ese le taua ia te au, o le vaega pito i sili lea na manaia tele e iloa ai le tagata o le Atua ma le tagata e le masani i le siufofoga o le Atua. E lagona ai le tagata, amen, e iloa ai le tagata na te lagonaina lona Atua. Ma le tagata e faamoemoe a ia i le malosi ma le tino. Aisea? A tatou oo mai loa, when we come to decision making, it's a really tough call. Amen. It's a very difficult task. E le faigofie ona handle se mea pe a aumai ia te oe le faamoemoega e te faia le faaiuga. Ua amata atu le faaiuga a lea tatou te tusi e Kenese, lona mataupu e 16, fuaiupu e 9 lea ou te talanoa atu ai i le taeao lenei. Amene. Le a le mea e ala ai ona tough faiga o le faaiuga. Silasila i le faaiuga a lea taitai. Aua a tatou o iā Sara, e sao e le ulu Sara i lona aiga, but she's a leader. E i ai le tagata la e under i lalo o Sara, e taitai e Sara. Amene. Ia po o Sarai o taua e le Afioga Paia a le Atua, le suafa muamua o le loomatua. Akara was following her leadership. Akara was following Sarah, Sarai's leadership. O Sarai o le leader lea o Akara. O ia na te faia faaiuga. Amen. Sometimes e tatou faaiuga e le sao. O le isi taimi e tatou faaiuga e toe tofotofoina i tatou e le Atua. E oo ia te au. Isi taimi e ta faaiuga, ko e sau i tamā. A o le taua ia o le mea o le fai faaiuga. Amen. O le faiga o faaiuga, ia lalago a lou taofi i le Atua. Tamā, alofa mai. O oe na e fai mai, fai le mea lea. A faapea la e fai faaiuga ma le mea na finagalo ai tamā, oso a le mea. Au a le mea ke autilo atu e i ai fita, e i ai faigata. Ae, amen. O lo o i ai le Atua na tofia faaiuga. Ae afai foi e le i ai le Atua i au faaiuga, ia, amen. La e autilo, you will see the results. E ke autilo i ai i faaiuga, ia i lona tali mai, ma le mea e mulimuli mai tua. O le faaiuga la le lomatua lea o Sara po o le foi taitai. Amene. O le faaiuga a le taitai lea sa fai, o le ave o lana auauna fafine e momoe faatasi ma lona toalua, ina ua le lava le onosai e Sara e maua ai sa tamaitiiti, pe maua sa tama ma le toeaina o Aperamo. Amen. O le tago lea fai le faaiuga. O le faaiuga, ia, o le ave o Akara lana auauna tinā e momoe ma Aperamo lona toalua. Amen. Malamalama le tala e pei ona tatou faalogologo ai. Ia ke fika mai ia e oe po o le a le decision. Pe na sao le decision, pe na sese le decision. Pe na sao le faaiuga, pe na sese le faaiuga. Po o le faaiuga foi ua fai lona malosi o ia e pule ia Akara. Po o le faaiuga foi na fai lona, amen. Ae po o se mea foi mai le Atua le faaiuga. Amene. Amene. Amen. E makamaka nei le lalolagi i le taimi lenei. Fetineiaiga o le lalolagi i le taimi lenei. Amen. O le faaiuga lea. Aleluia. O lea e alu atu lau tala i le course o le va lea o, amen, o Isaraelu ma atunuu ia, ma atunuu ia i Middle East, po o Sasae Tutonu. Le fetoai lava ia Iran ma fea, ma o ia Isaraelu. Fetoai Palestina ma Isaraelu. E le iloga ni atu, Afghanistan. Amen. O le faaiuga lea. Toe silasila ane lava i au faaiuga. Ou te toe vaai foi au i au faaiuga. Pe leai se mea e tulai mai ona tua atu. O le afuaga lea, fanau loa a, ia, mai luma le kala. Leaga na fanau a Akara maua ai Isamaeli e maua ai le isi ituaiga lea. Amen. Ae fanau lo matua o Sara maua ai Isaako le tama o le folafolaga, le i ai le nuu paia o le Atua i Isaraelu. Amen. Ia o le faaiuga. E le taugofie le faaiuga a Sara na fai. Na le uiga o le tala e le taugofie. Leaga e le fetaui le avatu o lana auauna fafine e faamomoe ma lona toalua. Lea ua kosa ai le faafitauli lea i le va o Isamaeli ma Isaako i le taimi lenei. Amen. Praise God. Ia, tapena lenei taeao. Fai le faaiuga sao. Fai le faaiuga e faalagolago i le Atua. Aua ne i pulea mai e lou mafaufau po o se tala e sau i tua. Amen. Lau faaiuga. Aleluia. O le isi tagata e faalogologo i le faaiuga mai lona toalua, o le tama o le aiga. E le faia e tinā se faaiuga. E fai e oe le faaiuga e faalagolago i le Atua. Ae lalago le sa o tinā pe fautua tinā. Oe le taitai o le galuega po o le taitai o lou falefaigaluega. E fai e oe le faaiuga, lalago lou auvaa. Amen. Ia, e tele lava faaiuga. Oe le driver, alaga lavea le taavale, o oe decision maker. Amen. I luga o le taavale. E le o le toalua lea i autafa. Po o ai lea i autafa, po o lau fanau. E fai e oe le faaiuga e sefe ai ma oo le taavale i le mea e tatau ona oo i ai. E le taunuu le taavale i le destination. Pe a sese le mafaufau, sese faaiuga. See mai loa lea aua o lea e faamamafaina le fuaiupu e 9. Fai le faaiuga sese o le, o le, o luga atu, o le mea sao fai mai, leaga leaga. Fai fai le faaiuga a le tamaitai mea lea e manaia ai lou faafofoga mai lenei taeao. Fai fai le faaiuga a le tamaitai lea o Sarai. A o luga atu la le fuaiupu e 9, o la e manino mai ai le Afioga Paia a le Atua. Na aga leaga a, a, Faalogo foi lea i le fuaiupu lea e 6. Ona tali mai lea o le Aperamo ia Sara faauta, o ia te oe le pule i lau auauna fafine. Faitalia lava oe se mea e te faia ia te ia. Ea la, o oe na faia le faaiuga lea ma te moe ma le fafine, ma le teine. O oe foi e pule i lau auauna. O oe foi e faia le faaiuga. Manaia a. Aleluia. Fai mai la ia le, le faaumaga o le fuaiupu na e 6. Ua agaleaga foi Sara ia te ia, ona sola ese ai lea o ia i ona luma. Fai faaiuga, sese le faaiuga e afua ia oe, ae toe aga leaga oe. Leaga lena mea e le lelei. Fai se faaiuga e te iloa, e le sosola ai loto tagata. Fai se faaiuga e te silafia, e malupuipuia ai ma lelei ai le va nonofo ma tagata. Aemaise o le faaauauina o le feau ma le galuega a le Atua ma lou valaauina ma mea uma. Aleluia. Lea la ua sola. Amene. Lea la ua sola Akara ona ua agaleaga Sara. O le manaia la le fuaiupu e 9 lea ou te fia talanoa atu ai ia te oe i le taeao lenei. O le faamaualalo. Moomia le faamaualalo. Lea ua tele lava lou amata atu i le tala i le taeao lenei, o le faaiuga fai. O le faaiuga fai a le tagata. Talofa Pastor, talofa lau susuga i le Faatonu, viia le Alii. Malo le pale manuia, malo le soifua laulelei. Viia le Atua i lenei taeao. Amen. O le faaiuga fai a le tagata, ia, na ua e faafofoga i ai. E le faigofie le mea lea o le decision making. Tofi o le tofiga, o oe o le taitai, ia sao ma lelei faaiuga leaga o oe la e leader. Lelei faaiuga manumalo le nuu. Lelei na fai lau faaiuga o oe o le taitai au, manumalo le autau. Sese lau faaiuga, sese. Po o lau fuafuaga, ia ona sese ai lea o mea uma. See mai loa le tala i le faamaualalo. Ah. Ia o fea se mea e sese Sara, ae feiloai Akara ma le agelu, ae fai mai le agelu, ia e foi e faamaualalo i lou matai. Amene. Amen. Na ala na sola ese le tagata, faaiuga fai. E fai si manaia o le upu lea a le Atua mo tatou. E aoaoina foi lo loto e aoaoina i tatou. Amen. Fai mai, e ke foi e ke faamaualalo, a o le upu lea e mulimuli mai, i lou matai. Auā ana o se Samoa la le fafine lea po o le teine lea o Akara, ae fai atu le agelu, oi, aua la ne i faia le loko o le mea o le Samoa. A, e fai atu lava faapea mai loa ma le Samoa, o le a mea la u toe foi ai? Ua pei lava au se vale i mea le maitaiga o Sarai. Ia faapea e valea foi fanau a lenei aiga. A, amen. Ia o se mea na ou nofo filemu au ia ou te le fia alu i lona toalua, ae fai mai ou te alu ma te moe ma lona toalua. Faatino le usitai i le taitai po o le matai. A lea ua uma ua iloa ua ou mai i lona toalua, ae toe tuli ese ma agaleaga ia te au. Amene. Ese ana tala ou te faalogo atu au misa ma Apelaamo o au, misa ma Apelaamo o au. E le upu manaia ana i tua e ese le manaia ma le taua. Foi e faamaualalo i lou matai, your master. Hallelujah. Praise God. Fuaiupu, mataupu e 16 o le Tusi a Kenese. A o lona fuaiupu le 9. Ona faapea atu lea o le agelu a Ieova ia te ia, ia e foi atu i lou matai, ma e faamaualalo atu ia te ia. Ua e taamilo mai fita ma faigata o le mea nei te nofo ai. E amata atu lau tala i faaiuga e fai e taitai po o matai. O le faaiuga e fai e ia, a o lalo la le tagata nofo submit, le tagata e nofo i lalo o le isi taitaiga. Mea taua na o le taeao lenei. Leaga o le matai ia, ia, he or she has all the right to do anything, whatever he or she wants. O le a lava le mea e manao ai ia, e fai lava leaga o ia o le taitai. A o le toatele o tatou pei o oe ma au, o le tagata submit. Amene. O le submit, ia, faaigoaina pe faamasani ona tatou vaavaai ma lona faatusaga i le vaa foi lele e moulu i lalo o le sami. Submarine. Amene. O le vaa e alu i lalo o le sami, e moomia le submit, e moomia le tatou o ifo i lalo. E le faigofie, e faigata taitaiga. Talitonu foi i le taeao lenei o faafofoga mai pe maua mai se tagata o lo o i lalo o se taitaiga, ua alu agapua o kiga le ulu i lona taitai. Ua alu ananafi o le fiafia i lona taitai, sau moe anapo, tofa anapo, toe ala usu ae nei le la sauni e alu i le fale faigaluega. Lea ua e faalogo mai ma e faafofoga mai le upu a le Atua, ua ou faalogo ai foi au ma le loto faamaualalo. Submit under the authority of your leaders. Amene. Latou te faia faaiuga. Latou te faia ia iuga o mea e tatau ona faasavali ai. A o oe ma a'u, tagata auauna, o le manao le Atua e maise feau tāua. Amene. No matter what. Aleluia. Despite le agaleaga. Forget about, amen, the past and what she did to you. O le uiga lena o le tala a le agelu na fai ia Akara. Foi, foi, faamaualalo i lou matai. Foi i lou matai, faamaualalo ia te ia. Amene. We should honor, and it is a must for us to honor our leaders. Tātou te faamaualalalo i o tātou taitai. Tātou te o ifo i lalo. O a lava mea tutupu, a lava mea tula'i mai i le soifuaga ma le olaga. Faamasani le olaga auauna. Faamasani le olaga tautua. Faamasani le olaga nofo tuavae. Faamasani le olaga faia le tautua ma le auaunaga ma le loto tumu i le faamaualalo. Akara, that is not your calling. Ka ko see mai ekalesia. Ua fia ni matafale ua o ese mai ma ekalesia ona o le le submit i lalo o le authority o faifeau. Tuaia ia le matafale ua fetalai le Atua, move, move on. Amene. When God calls, you follow. When He leads, you follow. A taitai ia, muli, muli oe, muli, muli au. A fetalai le Atua e savali, savali ese tulai, savali ese ma le tovine. A o oe la le alii aumai se faaaliga mai le lagi. O lo o manino i le tapenaga a le Atua, e te submit under the authority of that leader, of your previous leader, a ua e me'i. Manaia ia o lou faalogologo i le Atua. E le i aumaia se faaaliga ia tamā iā Akara e me'i ai, a ua tu i luga Akara me'i ona o tiga ma faigata o le mea o lo o ia galue ai ma nofo ai lalo. Faailoa e le Atua i le mea la i ai. Akara, tu i luga, foi i lou matai, faamaualalo ia te ia. Feau na o le taeao lenei. O le loto faamaualalo. O a lava mea tulai mai, o a mea e tutupu mai, o a fita ma faigata o le folauga ma le savaliga, aiga o le Atua, e moomia lo tatou faamaualalo. Amene. Taoto pea lava ia, ia faatalofa atu le toamatamata atu i le ola fou. Faatalofa atu susuga faafeagaiga ia Fasio, ia susuga le toeaina, viia le Atua, malo faitalo, malo foi ia le usu i lenei taeao, viia le Alii. Ia, se taimi lava tatou feiloai, a o le olioliga i le Atua, ia, ua amata talatala mai foi ia le agalelei o le Alii e ala i tatou polokalame ma fuafuaga fai. Amene. Foi le Atua le viiga. Pastor, Susuga ia Samuelu Taavao, faafetai mafuta mai le motu i Sasae, viia le Alii. E faapena foi susuga i le uso, Migi, talofa Taulauniu Samuelu, viia lava le Atua. Ia, faatalofa Fiu, malo le galulue, malo foi le onosai, ia, faasolosolo lava tatou polokalame ma fuafuaga, ia, ma vaavaai atu foi i le alofa faasoa o le Atua ia i tatou. Amene. Ia, malo le taupati, malo foi le galulue ia ma le auauna i le Atua ma lona finagalo. Ia o lea tatou te i, a lea tatou te i ia Akaramasara. Faiga o faaiuga fai e le faigofie. O i le Global Kingdom faatalofa atu i le Susuga i le Faatonu, Viia le Alii, 20 malo le usu, Taitai o le Falesuisui Malosi le ENL, Ropeta Pele Masina, faatalofa atu, Viia le Atua. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. E le faigofie le nofo ai o le teine o Akara i lalo o si ona tinā po o lalo o lona taitai. A o le manaoga o le Atua, faamaualalo. O le ata o Akara o le ata o le tinā o le Ekalesia lea a le Atua. Tatou submit, tatou o i lalo o le ua fai aku, pei o le molu a le submarine, a, e pei o le molu a le vaa maulu, o le tatou auaunaga. E oo foi ia te au ia, agai i le Matagaluega, ia e taua foi la le tala ia te au. Aua o au o le tagata public servant, po o au o le tagata auauna i lalo o isi taitai. O le uiga o le tala, e i ai le asiasi aoga i luga atu o au. O le asiasi aoga ma au, e i luga atu le nisi o le Matagaluega o lo o i ai CEOs ma ACEOs, latou te, a, latou te faatulagaga polokalame. E oo foi la le CEO, la i luga atu lea Minisita ma le Minisita Lagolago o le Matagaluega. Matou uma ngā, lalo i ngā. O luga atu la o le Minisita, la e saofai mai ai le Palemia ma le Kapeneta. Ua, e a mai lenei vaitau. Tatou submit i lalo o le authority. E tiga faaiuga fai. E taimi e sau ai e le fetaui. E o ke fai atu au ia le mea lele o le grant lea e agai mai nei, ke faafofoga i ai ma faalogologo i ulu aoga i le faigata na talia o le suiga fou, a o le ave i lalo o Ofisa o Fono Faavae. Submit under the authority of the leaders. Amen. Alu ai. Alu ai. Folo ai. Faamaualalo i o tatou taitai. Vaavaai le Atua. Aua ne i a, faamaualuga lou loto. Le aso ou iloa, le aso ua agavaa, faatali. Ou le iloa i lau telefoni ua alu lea vaiaso ma le, ma lenei aso. A, scroll atu a. Amen. God's timing is perfect. Amen. Fai mai, wait for God's timing. Oko. Faatali i lou taimi. Faatali i o tatou taimi. E i ai taimi foi a paganoa e aumai ai le avanoa, faaleo sou finagalo, faaleo sou manatu, na momoli lea i le mea e finagalo ai le Alii. A o le manaoga o le feau a le Atua i le taeao lenei, 16 le Tusi a Kenese, o lona fuaiupu e 9. Fai mai le agelu, Akara, foi. Foi lou matai, faamaualalo ia te ia. A le malosiaga o le gakala, o a mea tiga, o le faamasinoga na i lou mafaufau ma lou lagona Akara, e sao oe ae sese Sara i lana mea na fai ma ana filifiliga ma ana faaiuga fai. Foi oe e faamaualalo i lou matai. O le upu faamamafaga i ai, faamaualalo. Amen. Ae faamaualalo ia te ai, faamaualalo i lou matai. O ai fuafua e sola ese ma le faifeau, tiga le ulu le tele o tala a le faifeau ma le bla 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 o lauga i luga o le pule laa ma. Ia a fuafua le vaiaso lenei po o lenei aso, ia tuu lou loto i le Atua. Mafaufau ia tama, pe ke step away from your pastor. Amen. From that denomination you are, amen, you are working on. A o ai foi o fuafua e lako e fai sana pulu mamafa e velo i le taitai o lana fale faigaluega. Toe mafaufau i le faaiuga fai. Faamaualalo lou loto, tatou submit, e i ai lava le taimi o le Atua. Amen. Praise God. Ia le taimi la lea o le Atua, ai foi lea le manuia o le lomatua lea o e i ai a mea tetele ngai lalo pe a foi pe a foi ia Akara e faamanu e faamaualalo. Na e fai mai ai le tala a le agelu, ou te faia oe, ou te faia ma tupuga o nuu e tele. E tamaitiiti la i le manava o Akara, tamaitiiti o Isamaeli, o le alii o aiga i le aiga o Aperamo. Le le alii o aiga, o le ulu matua i le aiga o Aperamo. Ia, viia le Atua. Moomia tatou faamaualalo. Talanoa atu foi au ia, Ia, ma ou lagonaina, faamaualalo le loto. Amen. E le faigofie savaliga. Se foi nisi mea o le submit i lalo o taitaiga a matai. Ah, a fai mai sao ma matai toʻiga. Ia, lua pusa apa faamolemole ma $100 o onosai ai. A o le isi lea mea i le soifuaga nei, leaga o le soifuaga nei ua alu i le mea foi lena ua sao ai le mea lea e fai mai le faafafine ua fai lava le nose. Ah, amen. E ke manao lava e tuli le $100 e le o lava le $100. Ke le oti ai lava pe a laalaa atu ma lau $50, ah, leai sau pusa apa. Ae nofo mai le aiga. E fua le mea mai e le Alii. Ia, malilie le tatou aiga. E le o se aai po o le faataumakao o le faatofalaiga sao. Ia, a se finagalo sa momoli atu, malilie, na le $50 laka saoga. Ia, vaai ai le manaia. Nofo i le faalavelave pe le nofo i le faalavelave, foi fiafia mai oe, a la ua i ai sou sao ia Manuvao. Amen. Ia, o le mea la lea o lou taamilo mai tua tomumu, fai tala o le matai, fai, ae leai sau mea o faia. Amen. Au vaku, au mai, kogi i luga, kiki i lalo, soka. Ia le sao o le aiga ma matai o la e tausia le aiga. Ae leai ma sau mea o faia. Amen. Foi e faamaualalo i lou matai. O le isi foi ngā mea lea e tulai i lenei vaitau, ua matua e le manatu, ua matua e le faasaoa lava e sili atu le isi tagata ia te oe. Amen. A fai atu o lou matai ae e fai mai, a, ia o ai le, a. Amen. Ia o ai le aviivii e tau mai ai o so'u matai. A la e ke iloa. She's your leader. He's your leader. Amen. They are your leaders. Amen. O latou ou taitai. A la e ke fia matautia. A la e musumusu atu Agaga Paia. Faamaualalo lou loto, foi e faamaualalo. Ia e iloa ou taitai. Ia ou iloa. Ia ou iloa ou taitai. Ia ou iloa e sili atu ia te au. Savali lea ma le faamaualalo. Taatia nisi mea i tua atu. Na o le Atua na te silafia. O le mea lea o le loto faamaualalo, e le se mea faigofie. O le tele ia o lona faamanuiaga. Amene. O le mea lea o lou toatuli i le tagata ma lou alu i lalo ma lou agai atu i le tagata. Oka! Auā foi o le ata o le faamaualaloga, o le ata o le tau atu i le tagata, o oe o le tagata sese. Faaiu lea o lau tala, o Iesu lea tatou te auauna i ai, o le Iesu sese. Amene. O le a le uiga o lau tala o le Iesu sese? E faasese Iesu ia. Na te faaseseina ia e faasao le lalolagi, se i momoli oe e ave i le Atua. Amene. Kaukau i le satauro, pei ia o le tagata matua sese agasoli le sala. Amene. Tutui ona aao, tutui ona aao, tutui ona lima, tutui ona vae, o le paletuitui ia na ua maua uma, o le tao, o le sasa, o le po, o le feagu, o le treat ina o le tagata sese. A o le tagata ua faamaualalo lona loto, ae se i momoli oe ma au, le pagota po o taua o tagata sala i luma o le Atua. Submit under the authority of your leaders. And you leaders, as I started from the beginning, you are the decision maker. O oe o le fai faaiuga. Decision making comes from you. Amen. E alu atu ia te au pe a ou taitai, ia pe afai ou te taitai. Mea auā le aitaiga o le aiga. Auā le faapolokalameina o totonu o lou aiga, o le mafutaga tinā, ia o totonu o le mafutaga tamā, o le aoga sao, fea lava valaauina, o totonu foi o falefaigaluega. Tapena fiafia i lenei aso, ia alu faamaualalo. Ke alu foi au ia e faamaualalo lava lou loto i le Atua, ia i le auaunaga ma le faiva o faapena ona totofi ai, sau lea o le Atua e faamanuia i le tagata. Agalelei le Atua i lenei taeao i lana upu. Lau taimi lea toe 6 minute ona ta lea o le itula e 6, ia o le polokalame, ia o le tuutuulima le afi. Ae ia i ai le agalelei o le Atua, faamauina lana upu i o tatou loto ma ou finagalo, ia viia Tama. Faamanuia le Alii. Tama, faafetai tele i lau upu i lenei ituaso. Se ua malie o, ua malie sao, ua faamalo i lau tufa mai. ma lou laulau mai o meaai e tatau ma le aso. Ua e laulau mai foi meaai e tusa ai lo matou Atua ma lo matou manao i luma o e ita mai. O ai e ita mai? E le o uso, e le o tuafafine, e le o aiga, e le o tagata o le tino nei. O le alii o lenei lalolagi. O matamataita mai a o e fafaga mai i matou i lau upu, ma e aoai mai i matou, aemaise foi la lenei taeao ua matou paia le loto faamaualalo. O se mea e le fiafia tele ai le alii o le lalolagi. Aua o ia lava o le faamaualuga silisili. Faafetai lau upu lenei taeao. Tolo loto maualalo ia te i matou. O a lava mea tutū, o a lava mea tutupu mai ma tulai mai i le savaliga a le kerisiano, ia lagona ifo, ia faapea ifo, o ia, o au ma i matou, o tagata le aoga ma tagata agasala e pei ona faia e Iesu o le faataitaiga i luga o le laau. Faaseseina ia, ina ia manuia le lalolagi atoa ma i matou. Agalelei le alo o lau upu, uluulu ma tafolau ai o loto finagalo ma agaga o ou tagata. Siitia atu lenei aso i le ulufafo ma le ulufale o lou aiga, le aiga o le faatuatua ma le au kerisiano. Sausau le ulufafo ma le ulufale, o latou auala ma taavale, o mea latou te faia, feoai ai ma agai atu ai, ia malutia le soifua ma le ola. Agalelei. Sausau le ea le sami, le laueleele le vanimonimo o Samoa, i le mana o le toto o Iesu Keriso. O le mamao foi o oo atu ai o matou leo agalelei atu. Agalelei atu foi i atunuu eseese o faapena ona nopiai ai ma aitaumalele le tautua a Samoa. Agalelei atu lau afio. Le Ao o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono Sui Tofia ma o latou faletua ma Masiofo. Agalelei le Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta. O le tafatolu lea lo matou tua le faatofalaiga a Samoa, Kapeneta, Faamasinoga, faatasi ai lo matou Atua ma le Palemene o le atunuu. Ia i ai lou agalelei, faaiuga fai e pei ona matou afe ane i lau upu i lenei taeao. Faia faaiuga e tusa ma lou finagalo, e mapu le nuu. Ae a pule ma le sau, ma le saua lo matou Atua, e oono lo matou Atua le nuu. Matou valaau i lau afio, pai atu, pai ane, pai ifo i lenei aso. Faafeiloai se manaoga o taoto i finagalo ma loto o ou tagata. Agalelei lau afio. Maota gasegase i ai le faamalologa a lau afio i so o se maota gasegase i le atunuu. Toese i so o se vaega o Samoa. Pai atu lau afio ia filivilitai le tagata ma faamaualalo lona loto e pei o le feau o lenei ituaso. Matou tatalo foi ia i lou agalelei tonu o fale aoaoga, ia faapena lo matou tua ina ia matala. O le fugalaau matala i le taeao po, e sosia ma le tomai ma le agavaa o faiaoga. E faapena ona o latou afagaina ai lo matou tua le tamameamea o le fanau, moomia le poto salalau ma le poto aoaoina. O le matou talo ma valaau, siitia atu faapitoa auauna a le Atua. Tui matagiolo, faafalelemalu, faafaletuluia. Alu ma le mana, alu ma le afi lo matou tua, le upu latou te gagana ai ma momoli atu. Talo foi mo luga o upega tafailagi ma so o se alaata e faaaogaina e Ekalesia Kerisiano e momoli ai lou finagalo, o leitio, o televise ma alaata, faapea foi le Facebook, Instagram, ua lava Twitter lo matou tua, WhatsApp, agalelei lo matou tua i so o se platform. Momoli ai le talalelei, sausau le ea i le agai atu. Faauu foi le faalogo o ou tagata ma ia i ai le loto faamaualalo. Faamaualalalo. Latou te talia ma matou talia faatasi ai lau upu. O le matou tatalo lea. Bless us, bless everyone. O Lord Jesus Christ. Faamanuia i matou uma. Agalelei mai. Foi le viiga ia te oe. Faamagalo i matou o tagata agasala i mea ua se ma vaivai ai Tama. O le viiga e foi atu ia te oe nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Ia. God bless you. Faamanuia tele le Atua i lenei ituaso. Agalelei atu Tama. Tatou fetapa'i foi i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia maualuga Lona viiga. Faafetai tatalo mai. Ia viia le Atua. Ona suafa pele o Iesu Keriso. Amene ma amene. Aleluia.